Sağ oluñ, halqım! Bizim musulmanlarda böyle bir adet bar, bir şeyni başlağanda Bismillâhi-Rahmani-Rahim dep başlayıq. Siz epiñiz yahşı bilirsiz ki, tarihnı, amma bir qaç sözler isteyirem söylemeye, aqılğa tüşürmek içün. Demek, qırımtatarlarınıñ 21 senesi bar edi avtonomnıy respublikası, 36 fayızı, 100 deputattan 36 fayızı edi qırımtatarları. Bar adamlar qaysı deyirler ki, bu avtonomiya bizimki degil edi. Yalan, iftira. Avtonomiya edi bizimki. Neçün deseñiz, 24 senesiniñ Konstitutsiyasında yazılı ve çoq insanlarnıñ qolunda da bar metrikalar, 40 senesinece doğğanlarnıñ metrikasında yazılı qırımtatarca, rusça. Konstitutsiyada, 24 senesiniñ Konstitutsiyada birinci tura edi qırımtatar tili, ekinci rusça. Kiminki edi o respublika? Bizimki. Onıñ içün iftiracılar qorqayırlar bizim halqtan. Endi keçeyik Tikaranbiyanı. 18 mayda bizni quvıp çıqardılar Vetandan. Bir sözge muqayt oluñ, bar insanlar deportatsiya deyler. Yalan! Deportatsiyadır qaçan adamlarğa bereler mal-mülküni, parasını, aylarnen vaqıt bereler, köçüreler. A bizlerni avtomatnen çıqardılar. Men o vaqıt 12 yaşına edim. Bu serjantnıñ közleri ali daa közüm ögünde, kelip meni sögüp qulağımdan tutıp çekip, Çıqın mından, satqınlar! dep vetanımdan quvıp çıqardılar. Bunıñ içün budır repressiya. Engen soñ kim deportatsiya dey, onıñ betine tüküriñ. Ya da söylep añlasınlar, bizde repressirovat ettiler, biz komendant rejimi dibine turdıq 44 senesinden 56 senesineçek. Biz cenazeye barmaya üç kilometr evden uzaq olsa, hayılsız komendaturanıñ hayıllığı olmasa barmaya aqqımız yoq edi. Bunıñ içün kimdirik biz, bilin, qırımtatar halqınıñ milliy areketiniñ küçünen, bizniñ partizanlarnen, podpolşiklernen, cenkte iştirak etkenler qaramanlarımıznen beraber 56 senesinden başladı milliy areket. O vaqıttan 87 senesinece kelingen küreşte, epiñiz yahşı bilesiz, qırımtatarları 87 senesi Qızıl Meydanda milliy areketiniñ küçünen keldiler. Qızıl Meydan tolu edi o vaqıt, biz birlik olğanda, yumruq kibi o vaqıt ükümet diñledi, añladı, demek bu halqnen şaqa etmey oyun. Şaqa oyunı yoqtır, bularnıñ meselesini çezmek kerek, dediler. Amma çezmezden evel daa içine bir daa qoydılar, qarpız qabuğı. Neçün 90 sene, 89 senesi vıvody predlojeniyada biz qaytıp keldik, Vetanğa başlap qayttıq. 91 senesi bizge avtonomiya berecek ediler. Birinci ukazı Kravçuknıñ, anda demek vosstanovit dep söylendi avtonomiyanı. Ekinci ukazında vos, vossozdat. Vosstanovitnen vossozdat eki sözüñ arasında büyük ferq nasıldır deportatsiyanen repressiyanıñ arası. Onıñ içün. Qarpuz qabuğı ali da çalışa qırımtatarlarnıñ ayağı tibine. Qurdılar meclis, qaysı meseleni çezmedi 21 yıldan berli. Kravçuk dedi, çezerim, çezmedi. Kuçması keldi, çezmedi. Yuşenkası keldi, dedi ki, bir millet, bir til, bir din. Endi bizim dinimizni da yoq etmege istedi. Endi keldi mana Yanukoviç. Bilmeyim, bu da ayrı bir kün bizim meseleni çezmedi, çezmeye ister ekenmi, yoq, bilmeyim. Amma halqımız birlik olsa, mana bu meydanda kelse, aq-uquqını sorasa, biz bu yerden gitmemiz meseleni çezmeseñiz, dep, halq apeke otursa da, mana bu deminki yalancılarnı diñlemesten, meseleyi çeziñ dep apeke golodovka tutıp halq çezdirir meselesini. Endi bunı baqıñ, musulman dini bu yerde, Qırımda, bizlerge cami qurmaya bermeyler. Yalta soqağınıñ nesinde, yolunda olğan cami qanday olacaydı? Qaç yıldan berli çaynaylar, bermeyirler, mezarlıqlarımızı bozayırlar. Mana bu ükümetten ne mümkün beklemege, bugünki ükümetten? Onıñ içün başıñıza, esiñize cıyıñ. Diñleñ mana milliy areketniñ adamları bugün Milliy Fırqa oldı. Diñleñ, halqnıñ meselesini yañız bu teşkilâtlar çezip olur. Em çezdirir, amma siznen beraber. Vetanperver halq tursa mana bir yerde, mana dağılıp kittiler, yalancılarnı diñlep kittiler, mana qaldı bir yerde aqiqattan da Vetanını, milletini, halqını, balasınıñ, çağasınıñ kelecegini tüşüngenler qaldı bu yerde. Sağ oluñ mana bu yerde olğanlar. Endi bir dua oquyıp, er şeyni başlağanda duanen başlanır, duanen da biter. Köteriñ qollarıñızı. Siz oquycaqsıñız. Mana, oqur başladı.